Sanja kaham jotono, tai tini chwng 26 November o chini second state level conference tongo, aboni bagwi chwng preparatory committee khajak. O committee ni convener, tai women cell ni president, chini TF ni president, chini advisory committee ni vice chairman, tai TF ni central committee ni vice president, GS, AGS, tai women cell ni joto adongjwk rokno belai khe khulumung yapharo, hamjakma yapharo, tai norokni channel twi je nai tongnai, chini takhuk bukhuk TF ni specially, chini central level ni tongo district president, block president, GS, AGS, unit president, jotono ang kobokna muchungo, chini 26 tarik je second state level conference wngnai, oro chwng belai nangkukmani kok chaprok chini chaplainani tongo, norok kebo karjak ya khai chini conference o manjak phaidi, manjak phaiwi chini conference no chini je muchungtwi, chwng je kha kamatwi koklam chaplaiwi chini o conference no successful khainani bagwi jotono manjaknani bagwi ang haino hai as a chairperson of Tripura Employees Federation eba TF ni chairperson wngwi jotono no kobogo, jotono no hambai. Evening, sanja kaham, chini jotto TF ni members rokno, state wide je TF members najak rok, central ni wngthung, district ni wngthung, block ni wngthung, tai unit ni various town committees rokno bo chwng saklai rina muchungo. Chini second state level conference omo 26th November 2022 o wngnani bagwi final wngkha. Haini bagwino jotto district tai block levels rokno chwng omono sana muchungo je norokni performance report tai various activities ni report by 22nd of November norok chini office o rohorpaidi. Tai o program o khoroksa phano miss wngwi manglak, chwng request khaio jotto members across the state o program no success khaiwi equally participate khainai wngnani bagwi. Chini venue wngkha Agartala Town Hall, time 11 AM onwards chwng omo final khaikha. Tabuk omono twiwi taibo sai khwnarinai, chini advisory board ni chairperson tongo Madam Ojita Tripura, tongo chini o jagao convener tai women cell ni president tai central ni vice president tai advisory board ni members rok tongo, chini central ni neta rok tongo jotto, tabuk borokno bo kisa somoi rinai. Chini o state level conference organized by TEF, omo to joto saimano, omo in support of Greater Tipraland tai Bubagrani je movement no twiwi kwrak khai support lainani bagwi, kok chaplainani bagwi o pandano chwng organize khainani thangwi tongo. Sanja kaham, joto TF ni chini members takhuk tei bukhuk songno. Tini chwng o jagao kaisa press meet khainani naimani khai haise. Phainai 26 November 2022 chwng second state level chini conference wngnai. A conference o joto chini TF ni members joto phaiwi chini thai town hall, town hall o thik somoi 11 ta ni bisingo phaiwi manjagwi chini je conference no successful khainani bagwi ang chini o je conference ni preparatory committee ni convener wngwi jotoni thani koi horo. Chwng adino jorao phaiwi chini je conference no naithok khainai chwng jotono success khainani bagwi ma phailainai. Tei chini joto chini block committee, district committee, unit committee ni joto adongrokno bo koyo. Chini 22nd November ni bisingo chini joto reports rok chwng chini TF ni central o pathogwi chwng program no naithok khaina bagwi ma chaitok lainai, aboni bagwi ani koimung jotono no hambai.